bimatanye n'ibyo yizera. Kugira ngo umuntu agenda guri parcelle aba yarateguye uko yayigura. Bisigura ngo umuntu kugira ashikire ku kintu kanaka bimatanye n'amajambo aguma avuga ku buzima bwiwe. Ubonye uko nambaye uku burya mwisi mwe munani ndavyambaye hari asigaye ko bigaragara. Ubuzima bwanje n'ubuzima bw'impinduka. Iyo nshitse nzana impinduka ahantu hose. Iyo nshitse ahantu kanaka burya bafise umubabaro ndabaha umunezero. Hallelujah. Praise God. Nimba kuri nosi twaje kuba nk'ubuzima impinduka. Aho ushitse hose utegerezwa kugaragaza impinduka. Hallelujah. Une génération qui change des choses. Kabaye. Hallelujah. Hallelujah. Iyo ndiko ndavuga ndafise indege. Burya birashobora kuba ndiko ndagenda n'amaguru. Ariko mwisi mwe ndiko ndagendera mu ndege. Burya je ndizera ko ibyo navuze biriko biraba. Ni kibazo cy'umwanya. Kabaye. Mataya kabaye. Abashetele Lembra hatabaya. Burya umuntu ubuzima bwiwe. Mtu uzima wake Bumatanye. Unambatana Nicho yizera. na kila naamini. Na majambo yatura. Na maneno anakiri. Burya je ndizera. Mimi naamini Yuko. ya kuwa Ijambo mvuga. neno ambalo nasema Honyene rigaragara. hapo hivyo linadhihirishwa. Biblia iravuga. Biblia inasema Izo dukoreramu. sasa kwa Mungu atatenda kazi ndani yetu. Bimatanye n'ubushobozi bwacu ko bungana. Ni sambamba na nguvu zilizomo ndani yetu. Burya je mvuze ijambo. Naposema neno Bimatanye n'ukwizera kwanje ho gugereye. nambatana na kiwango cha imani yangu. Abantu bavuga ijambo. Watu wanaposema neno batagira ukwizera bila imani. Akibazo ko kwatura ubwo nyene. Anaweza akisema hapo Bicha biba. Vinapita vinakuwa. Burya bimatanye n'ukwizera kwaho gugereye. Vinambatana na imani yako mahali nafikia. Shaka kuvuga amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Burya jenda yuko imani ba muri jewe. Mimi najua kwa Mungu anaishi ndani yangu. Bisigura yuko maana yake ukunambaye gisi navaa ni imani vyamba. Ni Mungu anavaa hivi hivi. Hallelujah. Amen. Aho kwizera kwanje kuri. Hapo ndi imani yangu. Ndizera ko isoko y'ibintu byose biteke mu kanwa kanje. Na tena naamini kuwa chemchemo ya kila kitu ni katika maneno ya. Ubuzima bw'umuntu. Uzima wa mwanadamu. Buri mu kanwa kiwe. Uko katika kinywa chake. Kandi tena bumatanye unaambatana nivyo yizera na yale anaamini. Ijambo ry'Imana ravuga ngo neno la Mungu nasema urupfu n'ubukingo kifo na mauti biri mu bubasha bw'ururimi. Ni katika ulimi. Bisigura yuko maana yake umuntu kugira ngo azimire kusema mtu apotee bimatanye n'amajambo yaturako. Anapotea kwa kupitia maneno anasema. Praise God. Amen. Nk'ubujeni wambwira ngo ngende ku rushengero kugira ndo nyinshi yanje. Hausi niambia niende kanisani nipate jibu yangu. Ndazi yuko jeje nyene ndurushengero rwamwe muye. Mimi najua kwa mimi peke ni kanisa la Roho Mtakatifu. Hallelujah. Amen. Ndizera yuko ndavuka bikaca biba kuko ndishengero. Nasema na inakuwa kwa sababu mimi ni ndibarira burya ndibarira. Najiambia peke yangu. Ngongea mgifungo kugira ngo imani minyishu. Wanakwenda kanisani ili Mungu awapatie jibu. Kandi utomenya ukuri. Tena utajua ukweli. Kandi ukuri kuzogukwidegenza. Ukweli utakuweka uhuru. Ukuri nyene wamenye. Hiyo ukweli umejua. Nuko kuzogukwidegenza. Ndio utakupatia kuwa huru. Ukaje ukuri namenye. Ukweli nimejua. Niko kwama ukwidegenza. Ndio umenipa kuwa huru. Hallelujah. Amen. Zamuka. Kabaye. My God. Kabadaga. Ngwai kwa bitezora. Wanaomtegemea Bwana bazokoma biura mu nkomezi. Watabaki wakiwa wapya kwenye nguvu. Bisigura yuko maana yake umuntu yitezora. Mtu anayemtegemea Bwana nasaza hawezi zeheka. Kujya mu mwemu. Kwa roho akumaru mujeni. Anabaki ni bimatanye. Inaambatana nukuri amenye. Na ukweli amejua. Amen. Hallelujah. Amen. Kujya ukuri kwa kuri. Mahala ukweli wako ulipo niona uzorongera umwidegenza. Ubuzima bw'umuntu uzima wa mtu bumatanye nivyo yumva. Inaambatana na yale anasikia. Kuko ukwizera imani kuzanwa n'ukumva. Huja kwa kusikia. Kandi ukumva tena kusikia kuzana ukwizera. Kunaleta imani. Kujya ivyo wumva yale unasikia nivyo bigukwizera. ndivyo vinaleta imani. Kujya iyo umuntu yumva yuko
Hari aba men of God bakoze ibitangaza. Kama kuna mtu anasikia kuna watu wa Mungu wametenda miujiza, Inwemu yiwe roho yake ichitangura kwitwararika ibitangaza. Inapita anaanza kushughulikia miujiza. Bisigura yuko maana yake abantu bishwe n'inkuru bumva. Watu wanakufa kwa habari wanazozipokea. Yumvise inkuru z'umwijima zica zimucakira. Akisikia habari za giza zinamushika. Yumvise inkuru y'icambo iramucakira. Akisikia habari za neno zinamshika. Imatanye n'imbuto yiwo aho yayibivye. Inatokeana na mahala amepanda mbegu.